Mæti parta er bólið 1, er parta í 108, Sigrún María úr Ármanga María Grófjörn. Og ég byrði 109 að gera sig alveg tilbúin, það er Hugo úr Ármanni og Daði frá Selfossi. Gerðu sig klara. Og svo byrði ég að fá veitingasöfnuna niður í andri. Við erum að gera, þá sem við erum að búna. Good.
Come on.
Ha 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 ha!